So, hello everyone, I'm Gosmi Mohamed Sami, 22 years old, future mechanical engineer إن شاء الله. This will be my fifth year, and today I will be talking to you about mechanical engineering, especially energy systems. So, by the way, مبروك عليكم كامل ال concours وإن شاء الله wish you all the best with the upcoming years. اليوم راح نحكي لكم عن mechanical engineering, energy systems. Bon، قبل ما نبداو، وش هو mechanical engineering؟ Mechanical engineering هما ثلاثة حوايج، كاين physics، mathematics، والحاجة الأخرى اللي هي materials science. Physics, par exemple، نعطيكم l'exemple بالطيارة. طيارة كي تطير كيف ما كاين في الجناح تاعها un angle d'attaque يعيطولو، شتي كي يضرب الهواء فيه لداخل بشويه بشويه تطلع l'avion هذاك. ال mathematics هما كيف ما عرفوا l'angle تاع l'avion هذاك، وال material science هما كيف ما عرفوا les composantes اللي يخدموا بهم جناح تاع l'avion ولا l'avion كامله. تسمى combinaison تاع هذوم الحوايج كل يعطيونا l'avion، اللي هي معروف واحد اخر الحوايج اللي تخدمت بال mechanical engineering. دركا باه نروح لكم في l'EMPO لهنايا، واش عندنا؟ عندنا mechanical engineering، و la spécialité اللي راح نحكي عليها اليوم هي les systèmes énergétiques ولا energy systems. Première année راح تقراو 3 ans لهنايا. في la première année راح تقراو en tronc commun مع productique mécanique. واش رايحين les modules راح تقراوهم؟ هما عندكم énergétique، CAO، technique de mesure, les matériaux, les techniques de fabrication, l'électronique, électrotechnique. شتي هادوما les modules كاملين اللي راح تقراوهم في la première année هما des bases la mécanique. بعديك كي تطلعوا deuxième année تما راح تدخلوا في la spécialité. واش تبداو تقراو؟ تبداو تقراو les moteurs à combustion interne، تبداو تقراو les échangeurs chaleur، تبداو تقراو turbulences، تسمى حوايج عندهم علاقه ب l'énergie. وان شاء الله في ال cinquième année راح يكونوا حوايج اخرين اللي هما كيما les turbomachines، les turbines à gaz، chauffage، climatisation، les systèmes à froid، والحوايج هادم اللي كيما نقولوا تفيناليزيو بهم القرايه تاعكم كاملين. و In addition to that كاين la maintenance et sécurité industrielle، management و entrepreneuriat، تسمى هادوم حوايج تقراوهم en parallèle مع les études تاعكم. Bon، بعد ما تكمل 3 سنين هادوم ان شاء الله راح يكونوا عندك deux soutenances، الاولى تاع ماستر 2 والثانيه تاع ingéniorat. En tous les cas، بعد ما تكمل 3 سنين تاعك تسمى راح يكونوا عندك deux diplômes اللي ما كانش في الجامعه هذه، parce que في الجامعه يكون عندهم ماستر 2 بركه، وشي هو اللي هنا راح يكون عندكم ماستر 2 و ingéniorat. Je pense هذا مكان ال mechanical engineering. نتلاقاو نهار les spécialités ان شاء الله and stay positive.